¿Quieres hacerte millonario mientras viajas por el mundo? Adivina, yo también. Y para eso estoy creando un plan desde cero. Sí, un plan sin $1 en el bolsillo. Y te preguntarás, ¿cómo lo haré? Déjame te lo resumo en 3 sencillos pasos. 1. Conseguir una de estas. Ford Ranger modelo 2024, 170 caballos de fuerza y una capacidad de carga de 1.1 toneladas. 2. Conseguir uno de estos. Un camper para adaptarlo a la vida totalmente nómada y a todas nuestras necesidades. 3. Y lo más importante, el dinero. Sí, el cochino dinero. El dinero para hacer todo lo anterior y vivir como queremos hacerlo, viajando. Si quieres saber más detalle de todo este plan, sígueme que te compartiré de manera más detallada todo el proceso. Hasta la próxima.